ob thib peb uas tag kis ces yuav npaj ua koom txoos rau uas Lis nkawd na, yuav muab nkawd sib txis ua niam txiv ntag lauj, es kom Lis los mus tuav txiv huab tais lub meej mom ntag lauj. Ces ob tug poj ntxoog ces ya ntxiag los mus ces los mus ntaus dab ntub npau suav kiag rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, koj tus huab tais no coj tsis ncaj tsis ncees ne, koj tau nim no sav lus tseg muaj tseeb muaj cum, koj thiaj los mus nyoos swb ua lub tsev vaj loog sau se ne. Zaum no no peb txiv yawg na los mus sau se no na, koj tseem cia koj cov tub txib tub txuas muab tua tuag lawm thiab pom peb txiv yawg lub uas cev xwb tsis pom lub taub hau. Peb tsis txaus siab ne na. Mas nim no peb pog laus mas tsis txaus siab ces los teem caij teem nyoog rau koj hais tias hnub nyuj hlis 15 sawv ntxov no ces peb yuav los kom txuj nrog koj, ho peb ho yuav los nrog koj sib tham seb koj yeem li cas. Yog tsis yeem ces peb sib kom txuj, peb yuav muab koj tom kom tuag tas, tsis hais txuv tsis hais neeg na. Hais li no koj paub xwb ces wb mus los no ces, o yog nkawd tig loo rov ces txiv huab tais Vaj Swm Looj ces hnov deev tus npau suav los ces txiv huab tais ces nroo laws ntag. Niam huab tais tias, koj txiv, koj npau suav li cas ces koj mus nroo laws li? Ces txiv huab tais tias, koj niam, npau suav ntaus ib tug kub hnyiab mas phem tas siab nrho li, zaum no mas xyov li lauj, yuav ua li cas li ntag ne. Koj niam, npau suav li cas kuj piav los mas es tias yog nim no tsis paub ces kuj muab mus rau uas cov saub neeb kuj pab txhais seb yog li cas mas. Npau suav mas tsis tham txhais li ntag koj niam, ntshe yuav muaj tseeb. Mas los ob tug nkhaus tes ntag los ces los hais rau kuv tias, peb muab tus huab tais tsov laus sau se ntawd tua tuag lawm. Yog no tshuav niam tsov laus thiab niam tsov laus tus tub nkawd ces nkawd tsis txaus siab ces nkawd mus hu tag nrho cov tsov los ces lawv yuav los npaj ua rog rau peb hnub 15 no ces kom ob tug nkhaus tes no los xa xov rau kuv no ces kom kav tsij npaj txuj no no. Ces tsis tham saib saub li ntag lauj koj niam lauj. Yog li no ces yuav ua cas lauj? Ces nyuaj, hu laj mej pej xeem sawv daws tuaj, tso es ceeb toom rau sawv daws yuav mus ua nim no npaj tua tsov ne. Hu tag nrho laj mej pej xeem sawv daws tuaj lauj, ces ceeb toom kiag tag nrho. Hu nej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj no mas hnub 15 mas peb yuav mus ua rog rau tsov na, vim hais tias tub Lis mas mus muab tus tsov laus no tua laib los mas zaum no luag tsis txaus siab mas tshuav luag tub luag kiv luag poj luag sev mas lawv rov qab los teem chaij ua rog no mas zaum no mas seb nej hais li cas, peb ua tiag tiag, peb tsis ua tiag tiag ces peb kawg swb zaum no ces peb tuag tas. Lawv tsis hais tsiaj hais txhuv li ntag, lawv luaj zus ib tog tuaj mus tom tag nrho no. Tiam sis hnub ntawd mus kom txhij tso lawv tseem rov qab los hais ib nyam ntxiv seb yuav yeem li cas tso. Hu nej tuaj ces li no xwb na. Ho tsis tag no mas tshaj plaws mas me tub Lis os, hais rau koj, koj puam txeeb muaj peev xwm tas npaum koj twb mus tua tau niag tsov laus no lawm ces koj ib tug yog tus uas muaj txuj tshaj plaws. Ces koj ua nim no yuav tau npaj txuj na me tub Lis os. Thaum no ces tub Lis kuj ntshai ntshai tshee tshee thiab ntag lauj. Txiv huab tais tias tsis ntshai na me tub na, koj npaj txuj na, ua koj tsov rog nrog ua cov tsov no tag yog tsis ciaj peb tsis tuag ces kuv yeej tsis dag li no, mam li los ua lub koom txoos muab kuv tus me ntxhais ntxawm txis rau koj ntag me tub Lis, kom koj ntseeg tau li no. Npam no ces txiv huab tais tias kom tub Lis npaj thiab no ces tub Lis ntshai, tshee tshee yim twb los hauv ris tag. Ces txog hnub 15 ntawd lawm ntag lawm npaj ntawd ces txiv huab tais ces txhib peev zeej thiab cov txiv neej khov kho ces leej rab hneev tshuaj leej rab hneev tshuaj ces mus nyob tom tiaj tod ces tsov los ces rov qab los muab sib tham tias kom txiv huab tais seb puas yeem, yog txiv huab tais yeem ces ib xyoos no ces txiv huab tais yuav tsum xa se mus rau lawv yog peb leeg peb leeg no lawm. Ces txiv huab tais tias, yog peb leeg peb leeg ib xyoos peb leeg, peb lub zos no ces yuav tsis txaus nej noj tag no. Tsis tau li ntag, ib leeg li qub puas tau? Tsis tau li ntag, yog tsis tau peb leeg ces peb ua rog li ntag. Ces yog li no ces ua rog tuag seem ces tsum lauj no ces sib ua rog ces lawv hneev tshuaj rau tsov los tsov plhaw los kaug tug tuag, sib tua sib tog sib tua sib tog mus ces yog ua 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 lauj. Npam no ces thaum ntawd ces txiv huab tais hais tag nrho txiv huab tais rov qab loo rau tom vaj loog lawm lauj. Ces ua ua ces cov tib neeg los tuag yuav tas ho tsov ces tseem tsis tshuav cov tsoob coob li rau qhov tias tsov raug tshuaj mas ib chim tsov mam li tuag ho tsov tom tus twg ces tuag tam sim. Ces thaum no ces muaj ib tug thawj tub rog thiaj li saib zoj tsis tau lauj no ces tus thawj tub rog thiaj li dhia rhees rau saum nees ces tsam nees ntws los mus lawm, dhia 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 los mus txog ntua. Ces thiaj li los mus hais tias txiv huab tais lauj, ceeb toom rau koj lauj, zaum no peb ua rog ces kawg peb swb lauj, rau qhov tias peb cov hneev tshuaj ces tua raug tsov, tsov tsis tau tuag ho ib chim tsov mam tuag ho. Tsov tau tom peb tus neeg twg ces peb tuag li na, ces neeg mas tuag coob kawg li lawm ntag lauj. Yuav tas tiag tiag seb koj yuav ua li cas no. Yog li no es li ne, yog tsis pom li mus li ntag, tsis tau li ntag, kav tsij mus raws li tuaj tam sim no ces tub rog thiaj ya ntxiag txog nram li tsev ces li pw tib pob saum txaj kauv pam zoo zoo li ces ces hws tas ces hws tuaj xwb ntag lauj. Ces tub rog cia li mus txeej hais tias li koj yuav sawv tam sim no los tsis sawv, koj twb yog tus mus nrhiav teeb meem tua tau tus txiv tsov laus ntawd lawm, kav tsij sawv los mus nrog peb nres cov tsov rog ntawm tsov no los me. Ces li ces, tsis yog kuv tua, tsis yog koj tua ua cas koj yuav mus nqa li, kav tsij sawv los mus, yog tsis yog kav tsij mus tam sim no tsis hais hais li ntawd lauj. Ces yuam ntiag ces yuav txauv tes nrov nrawj rau li ces cab loo li tawm ces nce hlo rau saum nees cas ncaj qha txog ntua pem ua txiv huab tais Vaj Swm Looj loog ces txiv huab tais Vaj Swm Looj nthe qhov, Tub Lis, koj twb mus tua tau tus tsov laus ne, hnub no kav tsij mus nres cov tsov rog ntawd, koj muaj peev xwm tag npaum na. Tub Lis cia li dim hauv ris tag ces hws tag ces hws tuaj ces cia li, Txiv huab tais, thov koj lauj, tsis yog kuv, tsis yog koj yog leej twg? Ua cas koj ho lees? Tsis yog kuv, yog leej twg kav tsij qhia los tam sim no na, neeg yuav tuag tas lawm, peb tseem yuav tuag tas thiab, tsov dhau tom ua tiaj tod ces tsov los muab peb tom no tuag tas thiab, kav tsij hais los tam sim no. Txiv huab tais lauj, tus ntawd ces yog ua niam no me tub Xeeb lauj. Ua tub Xeeb los, ua cas koj tseem ho kwv tus taub hau tsov tuaj? Me tub Xeeb xwb. Yog li ntawd, tub ceev xwm kav tsij ua niam no tus thawj tub rog kav tsij mus ev tub Xeeb tuaj seb puas nyob los tsis nyob lawm. Npam no ces li hais tias es nej sim ntsia rau faj kaum nrad seb puas zeeg nplooj mas, yog zeeg nplooj ces nws tsis nyob, yog tias nplooj ntsuab ces nws nyob. Ntsia ob nplooj tseem hlav mos mos, kav tsij mus tam sim no, tsov rog kub tag npaum li no. Ces tus thawj tub rog thiaj li sam plhaw nees ces kawg kawg tuaj txog ntua nrad, tub Xeeb tseem nyob tiag, zaum thib pob txawb npawj tseem tw riam. Tub Xeeb, txiv huab tais hais tias kom koj kav tsij mus ntsib tus huab tais tam sim no no. Tub Xeeb hais tias, es nyuag zaus muaj plaub muaj ntug dab tsi, nyuag zaus twb tsis tau mus ua txhaum rau leej twg ne, cas nej tuaj ua kub ua ntaiv tag npaum. Tsis yog na, kav tsij mus theem lub teb lub chaw lawm, zaum no muaj tsov muaj rog tuaj lawm tsis tau. Kuv twb tsis paub dab tsi, kuv yuav cas mus theem lauj? Tsis tau. Koj twb muaj peev xwm mus tua tau tus tsov no ne puas yog? Es yog li no kuv mus tua txhaum los? Tsis yog koj mus tua txhaum na. Tam sim no tua tsov laus tag lawm, tshuav tsov tub tsov niam na, lawv tsis txaus siab, lawv ua rog rau peb, kav tsij mus pab theem kob tsov rog no. Yog li no ces mus los mus lauj. Tes tuaj txog ntua pem txiv huab tais, txiv huab tais tias, Me tub Xeeb, tua tus tsov laus no yog koj tua los? Yog los mas es tij laug cia li ua, tij laug niam thiab tij laug txiv nkawd ntxias kuv los nrog nkawd nyob ces lawv cia li tua ib tug qaib ces lawv ntim pob mov ces kom wb mus suab nyuj no ces wb mus txog tod ces tsaus ntuj ces tij laug kom kuv pw ces tij laug hais tias tsis nco qab ntsev ces tij laug dhia los tsev ces tias tag kis tij laug mam tuaj no ces kuv muab qaib noj tas ces ib chim ces tsov los ces kuv rhiab rau ces tsov yuav muab kuv tom ces kuv qi muag rau tsov tom ces tsov kob kuv ces xyov ua cas xob tib teb ua tsov tu nrho taub hau ces caj dab dhia rees poob sab nraum zoov hov, yab niag cev ces ntog ntog poob rau hauv qab lawj no. Ces kuv mloog mloog cas tsov tsis los, kuv thiaj li muab niag taub hau kwv los ces muab los, kwv los txog qaib qua lam tsis nroos ces tsa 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 niam thiab txiv lawv ces lawv mam li hais tias lawv mam tso kuv plig no ces kuv tias tsis yog kuv tua na, kuv tseem ciaj, kav tsij qhib qhov rooj no ces lawv mam qhib qhov rooj ces kuv mam los ces muab taub hau tsov tso rau ces tij laug hais tias kuv tua tau tus tsov lawm no mas yog koj tus tsov ces koj yuav muab kuv rau txim no ces kuv ntshai ces tij laug kom kuv kav tsij npaj ntseeg khiav, maub khiav mus rau nram kuv qhov chaw no kuv thiaj maub khiav nrad na. Txiv huab tais Vaj Swm Loog hais li no rau koj paub. Ob, me tub lauj, yog li no ces koj raug ua nim no li dag koj lauj. Xyoo ntawd no mas yog xyoo uas nim no sau se los txog Lis lawv tsev neeg na. Yog li no ces Lis muab koj coj mus cuag tsov lawm, tiam sis tsis tham ntau li ntag, kav tsij mus pab txheem tsov rau tam sim no kub hnyav heev rau tom tiaj tod lawm. Ces Tub Txeeb tias, Mus los mus lauj. Tub Txeeb tsa loo tes ces Lis tsis kam mus li ces rov qab muab Lis tso. Lis tsis kam mus, Lis tsis muaj txuj ci, Lis yeej hais tias tsis muaj txuj ci li ntag no ces, ua yog li ntawd ces muab tso los mas, tso Lis rov qab los tsev ces, o, Lis tsis pom lawv mus sib ntaus sib tua lauj yog ces lawv caij nees ntws ces mus txog ntua ces tsov ces ua tiag tiag ces thaum no me tub Lauj Txeeb ya ntxiag mus txog ces tub Lauj Txeeb nthe nqho tias, Thov lauj, nej cheem tseg peb sib tham tso, tsam muaj kev tu siab no ces yuv kiag ntag ces tsov los txoos kiag ntag ces, Koj tus nyuag ua me nyuam yaus ko es koj tseem yuav hais tias tsam muaj kev tu siab hais los seb yuav ua li cas thiaj haum peb siab, yuav xa se ib xyoos peb tug rau peb noj as. Ces tub Txeeb thiaj li los teb kiag hais tias, Hais li no lauj, nej tsoom phooj ywg tsov, peb yuav tau uas tsum tseg, nej los ib leeg muaj ib txoj sia, peb los kuj muaj ib leeg ib txoj sia na. Yog nej ua tiag ces peb kuj tuag tag, peb ua tiag ces nej yuav tuag tag. Ces thov lauj, cov tuag ces tuag lawm na, tso peb ua kob tsov rog ces thov muab xaus li no xwb es, tsob muaj kev chawj kev chim dab tsi na, ua tiag los yuav tuag tas tiag tiag na. Ces mus tsov laus tsis tau li na, yog koj hais li ko xwb, seb koj puas kam ua nim no ib xyoos no xa peb tug ua neeg tuaj ua rau peb ua se mas, yog tias koj kam no ces li tiag, yog tsis kam tsis tau li ntag, ua rau xwb tuag tas kuj tsum li xwb na. Tus Txeeb tias, O, yuav tsis tau na, ib xyoos peb tug no es peb ob peb xyoos tom ntej ntxiv xwb ces nej twb muab noj tas ces xum tias yog nej noj tas ces kuj kav liam ua rog yeej swb los tuag tas cia li xwb le. Niam tsov laus, yog yuav hais li koj tiam sis mas yog ua rog tuag tas no ces nej txhob tu siab lauj. Tsis tu siab li tiag tiag pob, yog tsis tu siab tiag tiag ces mam ua na. Tu siab ces txhob ua li na, kuv yeej hais tas dawb paug rau nej ntag na. Tsov laus ces dhia rees tsis tu siab na, nej cov niag neeg ko kuv yuav muab tom kom tuag kom tas li no nej twb tuag yuav tas, nej twb yuav swb. O, Tub Txeeb tias yog li no koj txaus koj siab na. Ua li no cov uas nim no peeb zeej no ces nej mus txoos kiag ib qho es nej txhob los cuam tshuam, nej cov tsov laus no tsis txhob tom lawv li os. Nej cia li los tom kuv ib leeg lawm xwb na, npam no na, kuv txaus siab rau nej noj. Yog nej tom tau kuv lawm ces nej mam li tom lawv na, yog hais tias nej tom tsis tau kuv es nej tuag tas nej txhob tu siab, ho kuv li ces kuv txaus siab rau nej noj li ntag na. Hais li ntawd cov no ces txav mus na peeb zeej thiab cov niam txiv laj mej pej xeem uas txiv tsev no ces nej ib nrab twb tuag lawm ces nej tshuav poj niam tub se, kuv los kuv tsis muaj poj niam tub se, nej kav tsij txav. Txav mus nyob rau qhov tshia na, cov tsov nej tsis mus tom lawv, lawv kav tsij los yuav tom ces kav tsij los vij kuv kiag tag nrho na. Ces poj tsov laus tias, Poj zoo li ko ntag, tom koj noj tas mam li tom cov ntawd puas tau? Ua li ntawd na, yuav tom tau kuv lawm ces kuv tuag lawm, nej yuav tom cov ntawd los nej mam tom, yog kuv tsis tuag nej txhob tom. Pom zoo kiag ntag lauj, ne ces tsov laus teb kiag ces, Hawb yawg, cov neeg uas nim no tub rog los yog laj mej pej xeem cov txiv tsev ne ces txoos kiag mus rau kiag ib lub pov roob siab zog. Ces cov tsov ces los vij vog coob tsis coob mas puav kiag rau tub Lauj Txeeb rau nruab nrab ntag lauj. Tsov mas nplawm tub si ho luag nyuj nyav los hais tias, Ntuj, yuav ua cas txaus peb ua ib leeg nim no chua ib txhais ceg ib leeg chua ib txhais npab, tib tug nyuag me me ntawd xwb no ces Tub Txeeb hais tias, Nej los txhij lawm los pom txav ze ze na, li peb dag xwb na, es kom nej thiaj li laib noj kuv ib leeg noj ib kaug na. Cov tsov mam li txav los ze ze, ua li ntag txav loo los ze ze ntag lub npas nus, tshuav kiag li peb dag tig kiag Tub Lauj Txeeb. Tub Lauj Txeeb ces tsis quav ntsej ces mam mam li ua rho loo tus tiv qaib ntawm xub ntiag ces tsov xav hais tias ntshe tseem yuav ua si no ces muab tus tiv qaib coj los tib ntsuj kiv kiag no, tib ntsuj kiv, tib ntsuj kiv no xwb ces, hawb yawg, cov xuab uas suab xob ces tsuas no reb poob, reb poob, reb poob, reb poob no ces hawb yawg, tsis paub piav lawm. Cov tsov ne ces tus raug ncaj ces npaum nkaus phua uas muab tsov qha phua ua nws ob sab ob sab kiag, ho cov raug hlawv ces hlawv ua nws cawm hlawv tag, tuag pawg lug npam no. Yawg, tag lauj. Yawg, ua cas tsov tuag tas lawm lauj pom? Ces txheeb mus txheeb los ua tshuav niag maum tsov laus tsis tuaj koom no cas. Ces qw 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 ces niag maum tsov laus mas dhia dhia los. Cas koj yuav mus muaj txuj ci ua luaj, ziag no ces koj thiab kuv thiab. Maum tsov laus cas hais Tub Txeeb tias, Me niam tais tsov laus, kuv twb hais koj lawm ne, cas koj tsis los koom hauv no? Koj koom lawm ces koj tsis tshuav siab ntawm koj li hos. Ua koj puas tseg mas koj puas zoo siab, yog hais tias koj tsis zoo siab ces txawm los thiab ntag kom txuj ntxiv na. Yog koj hais tias koj hlub koj txoj sia thiab ne ces koj tsov rog, peb ua rog ces tsuj li no, muab cheem tseg li no lawm, tom ntej tsis txhob ua nim no cib nyeej ib co ua rau ib co na. Los yog koj tsis txaus siab los kom txuj ces ua yuav mus tsov laus los ntsia ze ntuj, tsov ces phua pem taub hau ti nkaus nrad ces npaum nkaus li yuav muab tsov qha nyoos li ntawd lauj. Mus tsov quaj quaj ces mus tsov thiaj li, Hawm koj lauj, me tub, swb koj lawm lauj. Hnub no lawm tod ces peb yuav tsis los ua rog rau nej, peb yuav tsis los noj nej cov tsiaj, peb yuav tsis tom nej cov neeg. Koj tsov rog, Tub Lauj Xeeb thiab tsov ces muab ua los xaus qhov no ces tas li no lauj. Ces los txog tom chaw no ces txiv huab tais thiaj tias, Me tub Lauj Xeeb, koj yeej muaj peev xwm dhau. Ua li no na, peb hnub tom ntej ces kuv yuav ua npaj ib lub nim no koom txoos loj zaum no, kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj tiag tiag, koj tsis yuav los kuv yeej pom zoo koj yuav, koj yuav los kuv yeej pom zoo rau koj yuav li ntag na. Koj nim no mus cheem rau koj tsov rog, zaum ib ces yog koj mus muab tau kuv tus ntxhais los Lis tseem dag tias yog Lis mus muab. Zaum ob, zaj tuaj ua rog los koj twb pab nim no los tiv thaiv cheem koj tsov rog zaj tiav tag. Zaum peb no koj twb mus tua tau tus tsov laus uas sau se ntawd lawm, Lis tseem dag tias yog Lis. Kob tsov rog zaum plaub no tsov tsis zoo siab, tsov los ua rog, yog tsis muaj koj mus cheem ces ntshe peb twb tuag tas lawm. Yog li no ces zaum no kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj na, thov kom koj los lees txais. Zaum ntawd ces yog zaum plaub lawm ces Lis tsis pom qab, Tub Lauj Txheeb tsis pom qab hais li cas. Npam no ces txog sij hawm txog caij txog nyoog lauj, txiv huab tais Vaj Swm Looj ces npaj rooj noj rooj haus loj caw tag nrho nws tej nom tej tswv txheej qis thiab laj mej pej xeem nws lub nroog ntawd tuaj txhij tag nrho ces muab kiag Tub Lauj Txheeb nkawd rub kiag coj los zaum ua ke ces me ntxawm mas zoo siab tiag tiag, ntxawm mas tib tug me zoo zoo nkauj ho tsw tsw qab ho me di ncauj mas liab ploog me plhu mas nce ntshav ai ho me niam no plaub muag mas kaum kauj zees ho. Yog zoo nkauj tiag tiag sawv tsees los muab me Tub Lauj Txheeb puag hnia kiag ntag, hnia kiag ntawm lub me hauv siab ti nkaus rau saum lub me nraub pliag ntag ces mam li muab me Tub Lauj Txheeb ci rub kiag zaum ntag lawm. Ces Lis tuaj pom ces Lis mob siab tas siab nrho lauj. Ces muab rooj plig ntawd txiv kiag ua niam txiv tag nrho ces txiv huab tais tshaj tawm kiag hais tias, hnub no lawm tod na kuv kuj tseem kav, tiam sis mas kuv yuav tso cov laj txheej laj fais dej num no rau kuv tus ntxhais tus vauv no leg mus. Kuv laus lawm kuv tsis muaj peev xwm dab tsi, kuv yuav tso nkawd los mus leg na. Ces hnub no ces kuv tus ntxhais tus vauv yuav los mus ua huab tais na. Es kuv sawv cev rau qhov no ces yam tus dab tsi kuv ua lub zeb ho hov nkawd lawm xwb. Ho laj txheej laj fais ces yog nkawd los mus nres tag huv si. Hais li no rau nej ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem na. Tag nrho ces txiv huab tais txawm los hais tias, nyob li ntawm tus uas nim no Lis dag mas dag zauv dhau zauv, dag zauv dhau zauv. Zaum no ces muab Lis ntes coj mus kaw. Tus tib neeg dag li no mas puas teb puas chaw na. Txog thaum lub teb lub chaw puas kiag kom nws txheem nws txheem tsis tau ne, nws dag yeej dag swb xwb. Kuv ces yog kuv tus ntxhais siab muag es raws li kuv siab xav ces ntshe kuv twb muab kuv tus ntxhais qua rau niag Lis dag ntawd lawm. Tiam sis kuv tus ntxhais mas ib tsis muaj ob leej twg pab ces yog tus ntawd xwb na ces thaum no ces thiaj ncua los txog tav li no ces nws thiaj los tau rau tus uas nim no nws xav yuav tiag tiag thiab tau rau tus uas pab nws tiag tiag lawm ces nws tau tus tseeb lawm ces hnub no muab Lis coj mus kaw na. Xaj kiag ces tub ceev xwm muab Lis xauv tes xauv taw coj mus ntsaws nkuaj kiag lauj. Thaum no ces Lis niam Lis txiv quaj quaj pe quaj pe quaj pe ces tau muaj ob peb hnub ces Lis niam Lis txiv tuaj quaj thov quaj thov, thov koj txiv huab tais, wb laus txog txij li no lawm yog muab wb tus tub kaw ces npaum nkaus li yog muab wb tua lawm. Thov koj lauj, ib tug tub xwb ces nws txawm ua txhaum li no los thov lauj, tso es tso mus tso es wb mam li qhuab mam qhia thiab tso, tsuav muaj tus tub mus ua rau wb noj wb haus xwb. Thov koj lauj no ces Lis niam Lis txiv los kuj yog neeg muaj nyiaj thiab. Ces txiv huab tais thiaj tias ua li los ua lauj, yog li no tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm ces muab Lis tso na. Thaum muab Lis tso kiag lawm ces nyob tau muaj ib ob hlis xwb ces Lis niam Lis txiv lawv txawm cia li txhua kab khiav lawm ces tsis paub hais tias khiav dua qhov twg lawm. Nyob nyob twb tau li uas 3 xyoos tom qab no ntxiv lauj, ua cas muaj ib hnub txawm cia li tso kiag peb tug neeg caij peb tug uas neeg ntag, tsa mej hej tsa mej hej no tuaj ntag, tuaj txog ntua txiv huab tais lub vaj loog. Ces ob tug tub txib zov rooj kiab rooj loog, lawv peb tug neeg tuaj tig kiag. Ntawm no puas yog txiv huab tais Vaj Swm Looj lub loog? Ces ob tug tub txib tias yog kawg, es nej muaj laj txheej dab tsi nej ho tuaj? Ces cov uas tub txib ntawm uas Lis ntawd txawm hais tias, Peb xav tuaj mus ntsib nej tus txiv huab tais na, peb yeej muaj ntag peb thiaj tuaj. Uas yog nej tuaj zoo los tuaj phem mas, peb tuaj zoo xwb, peb xav tuaj xa xov rau nej txiv huab tais xwb mas thov peb mus ntsib nej tus txiv huab tais. Yog li no ces ua li no ces peb mus ua ceeb toom rau txiv huab tais tso na. Ib tug tub txib ya ntxiag los hais kiag txiv huab tais, txiv huab tais tias, Yog lawv tuaj zoo xwb ces kav tsij tso los. Thiaj qhib loo rooj kiab rooj loog ces peb tug ntawd ncaj qha los, los txog. Ces Lis yeej hais tias kom tuaj mus hais meej meej tseeb tseeb qhia rau txiv huab tais kom tag ntag na. Peb tug ntawd ya ntxiag tuaj mus txog ces txawm hais tias, Txiv huab tais na, hais rau koj, hnub no ces peb tuaj raws li kev txib ntawm peb tus yawg hlob uas Lis Toog ntag na. Zaum no ces Lis Toog hais li no na, Lis Toog yeej ib txwm yog ua koj laj mej pej xeem, Lis Toog mas ntshaw koj tus ntxhais kawg nkaus. Es koj no tseem saib tsis taus Lis Toog, yog tub laj mej pej xeem xwb es muab Lis Toog kaw tas. Es yog Lis Toog niam thiab txiv laus laus thov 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 ces thiaj li muab Lis Toog tso. Tam sim no ces Lis Toog hais li no tuaj rau koj na, Lis Toog los mus nyob rau tom peb lub nroog. Qhov no mus rau tom peb lub nroog ces xya nees ntws ces tuaj li tsib hnub ke mam txog na. Zaum no ces yog tuaj xa xov rau koj tias Lis Toog mus ces Lis Toog mus muab nyiaj muab txiaj los mus nim no saws cov tub hluas sawv daws, ces mus ntiav xib hwb los qhia tes taw rau Lis Toog cov tub hluas no ces lawv yeej txawj txuj txawj ci kawg nkaus lawm na. Ces lawv yuav npaj riam npaj phom, npaj riam npaj ntaj tej yuav tuaj ua rog rau koj, ceeb toom rau koj. Ces hnub no yog tuaj ceeb toom koj tias kom koj muaj txuj ci dab tsi koj kav tsij npaj no na. Ces teem caij teem nyoog rau lub hli no, hnub nyuj hli 15 ntawd ntag na, ces lawv yuav tuaj ntxov ntxov tuaj nrog nej noj tshais tom no ntag na. Lawv tuaj tsib hnub diam, yuav tuaj tsib hnub mam txog na. Ces hnub tsib ntawd ces kom tau nrog nej noj tshais tom nej vaj nej tsev no ces koj kav tsij npaj tu rog cia tos ntag na. Nws ces muaj peev xeej tag nrho ces yog 500 leej niam na. Ces koj muaj peev xwm li cas kav tsij npaj no na, zaum no na nws tsis cia koj li ntag no na. Hais li no koj paub na, wb tuaj xa xov li no xwb, sam hawm koj tso wb yuav rov qab no ces, yog txiv huab tais ces ua li ntawd ua neb tsaug no ces nkawd tig loo rov qab los lawm, toog rag mej hej rag mej hej toog los lawm ces, yog txiv huab tais ces txhawj lauj mas no ces, txiv huab tais cia li yoo mov tsis noj mov tau peb hnub lauj. Ces ncig mus ncig los ces niam huab tais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav mus yoo mov tag npaum, koj yuav tsis noj mov ne, yog li cas? Txiv huab tais ces xav tsis tawm li ntag, txiv huab tais ces tsis tau pom ua tub xeeb ua rog dua na ces tub xeeb los yeej tsis qhia txuj ci li thiab ntag. Ces txiv huab tais tsuas xav tias, Zaum no ces kawg tuag lauj, zaum no tuag rau li tes nram no yog 500 leej tub rog. Kuv cov tub rog ne ua ob peb zaug rog los li no twb tuag tas lawm, tshuav ob nyuag pua leej no xwb yuav ua cas ua yeej. Ho luag no luag twb hais tias luag muaj nyiaj mus ntiav ua niam no xib hwb kom txuj qhia luag tib si lawm no. Kuv es twb tsis muaj xib hwb qhia txuj qhia ci li es yuav ua li cas lauj no ces nws yeej xav li no ces ncig mus ncig los ces niam huab tais hais tias, Koj txiv, muaj dab tsi los kav tsij los noj mov tsau tsau thiaj muaj tswv yim na. Txiv huab tais npau taws vog, Poj niam dab tsi, twb tsis paub luag tej laj txheeb laj fais sib yuav mus hais luag. Tsis txhob mus hais luag me. Niam huab tais tias, Me koj txiv, es kuv twb txhawj txhawj koj tias koj twb tsis noj ib qho mov li, koj yuav muaj lub zog los thiab muaj laj leej plab plaws los xav na, tau koj txoj laj txheej li na, es kuv thiaj caw koj noj mov no mas. Poj niam dab tsi tsis txhob tham tham tsis txhob hais, yeej tsis paub txog luag tej kev txhawj, luag tej laj txheej mas nyuaj li nyuaj, hlwb tshuav tawg lawm xwb. Txhob mus hais hais lawm na, noj tsis noj los yog kuv lawm xwb na. Ua yog txiv huab tais npau taws vog li ntawd thiab lauj, niam huab tais ces tag lauj. Nyob lauj, ces muaj ib hnub ces txiv huab tais thiaj li tshaj kiag lus tag nrho laj mej pej xeem tag nrho sawv daws tuaj koom txoos. Txiv huab tais tias, zaum no ces hais li no rau nej ib tsoom laj mej pej xeem cov uas nim no txiv tsev tag nrho, nej muaj txuj li cas los kav tsij npaj tuaj na, los yog seb nej yuav ua li cas, los seb nej hais tias nej nyoog tswj nej yuav mus tuaj rau li tog no los nej ho hais na. Mas tam sim no hais rau nej paub hais tias nim no tshuav li tsib rau hnub tom ntej no xwb twb yog hnub 15 lawm. Zaum no li khiav ploj ntawm peb lub uas nroog no mus lawm ces mus tau peb xyoos no ces li twb mus ntiav xib hwb ces qhia txuj ci rau li ib co neeg ces li muaj nyiaj mus saws mus yuav tau cov tub hluas ntau 500 leej tub rog lawm no ces plaub tsib hnub tom ntej no xwb ces li nqus tub rog tuaj ua rog rau peb no lauj. Ces nej xav seb peb no es nyuam qhuav muaj 200 leej tub rog, txuj dab tsi peb kuj tsis muaj li, peb tsuas paub hais tias tua hneev tshuaj xwb. Tua ntaj los peb kuj tsis yooj yim li thiab tsis keej li thiab. Yog li no ces nej xav seb peb yuav ua li cas lauj? Hais tau cov laj mej pej xeem tag los tus twg tias, txiv huab tais, peb ces tseem tshuam tshaj koj lawm thiab ces peb tsis paub xav li ntawd lauj. Tsuas yog sawv daws hais tias yog sawv daws lub teb lub chaw ces hnub ntawd ces sawv daws sim tuaj sib koom es tiv thaiv seb yeej thiab swb los tsis pom qab yuav hais li cas ne. Hais tias yuav kom peb yeej no los ntshe peb yeej twv tsis tau, yuav kom peb swb no peb kuj yeej twv tsis tau li ces txiv huab tais lauj, ua li ntawd lauj, tsuas yog nim no tshaj paub li ntawd xwb ces cov laj mej pej xeem cov txiv tsev lawv sawv daws mus tsev tag lauj. Yuav txog kiag hnub 15 ntawd ntawd lauj, ces txiv huab tais tshaj kiag ces cov txiv tsev ces npaj hneev khov kho tuaj lauj, nyob nyob vaj loog txhua nrho. Tag nrho ces nyuam qhuav muaj yog 200 leej xwb xwb ces li li ces yog 500 leej tub rog ces caij nees ntws tuaj ces ntuj ua kev mas nkhoos nkhoos ib tog roob ib tog hav tuaj ces ntuj tuaj coob tuaj tiag ces tuaj txog ntua ces vij kiag peb txheej rau txiv huab tais lub vaj loog puav tag nrho, txiv huab tais lub vaj loog tsis pub muaj ib qho seem li ntag ces li cia li los hais kiag hais tias, txiv huab tais Vaj Swm Loob, hnub no yog hais tias kuv hais ib lo lus rau koj xav thiab koj teb. Yog hnub no koj tsis xav tuag ces koj muab koj tus ntxhais ntxawm los rau kuv tam sim no ces kuv yuav ua cheem cov tsov rog no tag nrho, yuav tsis ua rog rau koj. Ces tsuav kuv tau koj tus ntxhais xwb. Yog koj hais tias koj muab tsis tau ces txawm hais lo lus tu nrho ces koj tsis tuag los kuv yuav tuag, kuv tsis tuag los koj yuav tuag na. Tiam sis mas kuv paub tau hais tias koj yuav tsis muaj txuj dab tsi. Kuv no ncaim koj lawm, kuv tsis yog tias mus nyob dawb nyob no txiv huab tais Vaj Swm Loob. Kuv mus kawm txuj kawm ci txaus lawm ntag, tua hneev tua ntaj kuv paub tag lawm na na. Hais meej meej tseeb tseeb li no rau koj na, yog koj sim teb los kiag, suav nto ib ob peb, teb los kiag na. Npaum no lauj. Ces txiv huab tais tsis pom qab ua cas lawm, lawj tod rau tom qhov rooj tag, lawj los rau tom qhov rooj txua, lawj tom qhov rooj txua rau tom qhov rooj tag ces niam huab tais tias, koj txiv yuav teb li cas cia txawm teb mas no los. Txiv huab tais tsis pom qab teb li cas lauj npaum no. Ces txiv huab tais lub tsev mas yog ob tshooj xwb. Ces tus ntxhais tus vauv ces yog nyob tshooj ob puag saud. Niam huab tais thiab txiv huab tais ces nyob tshooj ib hauv no. Ces thaum no ces hnov kiag cov lus no ces niam huab tais los qo kiag qhov rooj ruaj nreb kiag, qo kiag qhov rooj txuas ruaj nrees tseg. Ua cas li nthe nrov nrov hais kiag li no tuaj mus. Txiv huab tais yeej tsis teb tsis qhib qhov rooj li thiab ntag, tsuas pom ncig tod ncig tod rau tod ncig tod rau tod xwb ces ib ce mas tshee laim dai lawm xwb. Ces txiv huab tais cov thawj tub rog los yeej nyob nraud tiam sis mas yeej tsis pom qab yuav teb li teb los ntshe txiv huab tais tsis tau txiv huab tais lus ces ntshe yuav yuam kev ces tsis teb li thiab. Ces lam npaj tos ua rog seb ciaj tuag li cas los xij lauj. Zaum no no xwb ntag cov thawj tub rog. Ces npam no ces Ntxawm txawm hais tias, Koj txiv, no rau uas Tub Lauj Txeeb, tam sim no es luag tuaj ua kub ntxhov tas nraum no luag yuav hais Suav ib nto peb xwb es koj ua cas yuav nyob twj ywm li ko xwb, koj yeej npaum nkaus li uas nim no uas pob tooj es pov qhov cub zoo nkaus li tsis txawj liab li no es yog yuav ua li cas tiag tiag koj txiv? Ua ces txawm ua lawm me, koj tseem yuav tos thaum twg thiab koj txiv? Ces npam no ces li ces, Txiv huab tais, mloog kuv suav na, ib, teb kiag, ob, teb kiag, peb, teb kiag, tsis teb ces peb ua nqis tes tam sim no ntag li. No ces, yog txiv huab tais tsis teb tab sis suav nto peb kiag ces Tub Lauj Txeeb ces teb qhi kiag lub qhov rai saud ces hlauv kiag caj dab tuaj mus. Ces Ca suab hlo tias, Tij laug Lis, thov koj cheem koj cov rog cia rau txhob txawm maj na. Ua li no, kuv hais li no rau koj, koj twb swb zaum ib zaum ob zaum peb lawm, es koj tseem tsis nyoo swb thiab. Kuv xav hais tias teb chaws Yees Yi thoob qab ntuj koj twb tsiv mus nyob koj ib lub nroog lawm, poj niam kuj muaj coob muaj ntau lawm. Ntxhais ntxawm no uas txiv huab tais Vaj Swm Looj tus ntxhais ntxawm no tsis yog kuv txeeb. Txiv huab tais tau hais lawm ces txiv huab tais zoo siab muab rau kuv raws li lub luag hauj lwm uas kuv tau ua rau txiv huab tais xwb, tsis yog kuv xav tau na. Yog li no ces qhov no yog txiv huab tais cia li muab rau kuv xwb, kuv tsis tau txeeb koj tus poj niam na. Thiab Ntxawm los Ntxawm yeej tsis nyiam yuav cov neeg dag dag li koj, koj dag no peb zaug plaub zaug lawm. Ces ua li no tij laug, koj txhob tu siab tso, koj cia li nquam koj cov tub rog rov qab na, kuv hais zoo zoo, peb tsis txhob ua rog na. Ua rog zaum no ces yuav muaj kab tu siab kev tu sau, yuav muaj kev neeg tuag nqaij ntuag ntshav nrog, tsis yog tim leej twg, tim koj xwb na. Koj yuav muab uas niam txiv laj mej pej xeem tej tub txib tub txuas tub yug no, luag tu thaum yau rau thaum loj yuav muab coj tuaj tuag tag rau qhov tsis tau. Tij laug, xav zoo zoo, poj niam muaj coob muaj ntau, muaj tus zoo nkauj tshaj no los kuj yeej muaj. Ub, Yauj Lis haj yam npau taws, koj tus nyuag Lauj Txheeb ntawm koj na, koj tseem tawv ntau, kuv tsis yog nrog koj hais na, kuv nrog txiv huab tais Vaj Swm Looj hais na. Txiv huab tais Vaj Swm Looj yog tuag lawm los cas, kuv nqis tes tam sim no ntag lauj, kuv tsis tau nrog koj hais na. No lauj ces Tub Txeeb tias, Yog li no koj tsis tu siab as, ua li cas los koj yeej ua rog puas yog? Koj tsis tu siab los tij laug? Tsis tu siab ces los hais ib lo lus seb, tuag tas tsis tu siab los mas. Ub, Yauj Lis ces twb tsis tau pom ua Tub Lauj Txheeb txuj ci kev ua rog ntawd, twb tsis yog Tub Lauj Txheeb ua, ho yog Yawm Xob Laug tus tis dawb ntawd ua xwb, muaj txuj ci ces Lis khav ntxhias na, Koj tus nyuag Lauj Txheeb ko na, nyuag zoo li koj xwb, koj hais tias kuv ntshai koj no, ntshe koj tuag xwb tiag. Ho kuv mas txawm tuag tas los tsis tu siab li ntag, kuv cov tub rog coob npaum no yeej tuag tsis tas li na. Ov, Lis los pom, yog li no ces ua los ua los mas, yog li ntawd ces, yawg Lis ces nthe nqho taig no ces kav tsij npaj niam no nta hneev tsom no ces yuav tsa loo tsom rau ntag lawm ces, Txiv huab tais, koj yuav tawm los tsis tawm, tawm tsis tam sim no ces peb hlawv koj lub vaj loog kiag zaum no ces peb los tseem ces tua koj kiag pov tseg ntag no ces nthe nqho ces Tub Lauj Txheeb ces rho hlo tus tis qaib dawb ntawd ces cev loo rau nraum zoov no ces peb laig pem peb laig nrad xwb ces ntuj tsaus ntais teb tsaus nti ces cua daj cua dub los npaum ho xob ces tua pib poob toog vaj ri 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 poob no ces tua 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 ces hawb yawg li ces tua pem taub hau ua nws phua plhawv nram nruab nrab ces npaum nkaus li yuav muaj tus neeg ciaj ntawd coj mus qha nyoos ntag lawm. Ces cov tub rog ces ntuj, cov tawv tawv leej twg tawv tawv uas yuav tuaj tua tiag tiag ces cov no ces npaum nkaus mag phua phais coj mus qha xwb ntag lawm. Ces tua ciaj ciaj li ntawd xwb lauj. Ces yawg cov hais tias lam tuaj pes npoib es nim no txais ua li nyiaj lawm es tuaj li tub rog xwb no ces cov no ces nim no raug txhob muab hlawv dam ceg dam npab tsis ciaj tsis tuag. Ho ib co ces nim no twb ho yog cov niag lam tuaj es tuaj puag tom qab xwb no ces cov no ces lias qaug pes coog rau ub rau no xwb ces txhob muab tua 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 ces yawg ntuj, tua tua ntshe tuag tag ces tshuav muaj nim no plaub tsib caug leej lauj. Ces thaum no ces cov no mas pe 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 ntuj thov lauj, peb tsis tau tuaj tua txiv huab tais lawm, peb tuaj raws li ua nim no peb tus ua yawg loj ua li ua quab yuam peb tuaj xwb, thov lauj tsis txhob tua peb lawm no ces ua yus xob lias tseg cov no ces cov no mas seem tseg ces ua yus nag los ntshiab tag ces cua daj cua dub nplawm ntshiab tag ces neeg mas tuag pawg lug. Yus tub xeeb mam li los mus ncig xyuas, nqis loo los mus ncig xyuas. Ua nej cov no ne, nej puas yuav nyeej tiag, nej puas yuav tuaj tsim teeb meem dua lawm? Ces yawg cov ntawd ces pe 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 me ua hauv caug ces los av tag ho me noob qes ces dai ncuv ho. Yawg qhov quav tsa quav lawg los tsa quav lawg los pe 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 pe. Tub Lauj Txeeg peb ces nyoo lauj, peb tsis ua rog lawm na, peb ces yog tuaj raws li uas nim no peb tus yawg loj li txib peb tuaj xwb na, peb tsis muaj coj muaj chim nrog nej lawm ces thov tso peb mus vaj mus tsev lauj no ces ua li ntawd ces los nias tau tes tau taw saib yog li ntawd leej twg tseem ntxeev siab ces tom ntej kuv yuav tsis tseg nej li na no ces yawg los ua ntaub ua ntawv ces nias tau tes tau taw ras ces cov tshuav tsib caug leej ces mam li caij nees ces mam li dhia rov qab los rau pem tom lawv lub vaj loog ces ntawm no ces yawg tub xeeb ces zoj yeej khob tsov rog zaum tsib no dua thiab ces txiv huab tais cia li zaum no ces cia kuv tus ntxhais tus vauv ces los tswj kav ua zaum kuv lub rooj huab tais ces kuv ces tas li no lauj, paj kaj rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws lawm. Hnub no ces nim no peb ua rog xaus li no ces tom ntej yuav tsis muaj rog lawm ces me ntxhais me vauv nkawd los ua tswj kav ua kuv tus huab tais na. Nej muaj qav muaj num ua laj txheej dab tsi los nej tuaj sam hawm thiab tuaj nug nkawd xwb lauj no ces txij ntawd ces thiaj tso tub xeeb los ua huab tais kav rau txiv huab tais lub nroog ces thaum no ces kuv raws los txog qhov no thiab ces kuv tsuas pom nkawd los ua neej quas ntxhias teb quav pom nrug quav pias ces nkawd los sib hlub nyob zaum sib nwj ho puag sib hnia xwb ces tag li no lauj ib tsoom kwv tij neej tsa, ces nej tso kuv qab taug kuv lw los ces hnub no kuj muab zaj dab neeg no kuj piav los mus xaus li no na. Qhov twg ho yog hais tias hais tau es tsis meej thiab tsis tshua zoo mloog los thov txim ntau ntau mog. Hais li no rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws noj qab nyob zoo kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo khwv kom tau nyiaj tau txiaj raws li sawv daws lub siab xav na mog. Xaus li no.